cómo poner sonido de risas en sus videos, algo como esto. Él quiere que le enseñe a poner sonido de risas en medio de un video y eso es lo que les voy a enseñar ahora mismo. Y ya saben, continúenme dejando en los comentarios qué más quieren aprender. Guarden el video para cuando vayan a hacer sus videos puedan utilizarlo. Regálenme un like. Compartan con más personas que a lo mejor necesitan saber de este tipo de contenido porque quizás se dedican a hacer memes, videos, que necesitan agregar este tipo de risas para que se vea un poco más divertido el video. Y sígueme si no me estás siguiendo. Ahora sí, vámonos. Ok, como siempre te vienes a tu perfil y te vas al más. Aquí tú vas a grabar tu video o si ya tienes listo lo subes desde tu galería. Yo voy a subir desde mi galería que sería este. Ahora le das en siguiente y aquí a donde vas a entrar es aquí. En este de aquí entras. Ahora aquí vamos a agregar el sonido. Tienes que ver el lugar exacto donde tú quieres que aparezca el sonido de tu video. Algo allí. Le das pause, vienes aquí donde dice editar. Ahora le pones dividir. Y ahí es donde vamos a poner el sonido. Tocas aquí y te vas a ir aquí donde dice sonido. ¿Sí ves? Entras aquí donde dice sonido. Y vas a donde dice añadir sonido, que es el primero de aquí arriba. Añadir sonido. Y te vas aquí a la lupa, al buscador de TikTok. Escribe sonido de risas y vas a buscar aquí donde dice el buscar o directamente donde dice sonido de risa graciosas. Entras ahí y todos estos sonidos es los que hay aquí en TikTok. Tú puedes elegir cuál usar. Este es el primero. Este es el segundo. ¿Ven? Digamos que vas a utilizar el primero. Ahora vas a ajustar, ¿ok? Vienes aquí, tocas y le presionas y vas a mover hasta donde va a empezar el sonido que sería allí. ¿Sí ves? Aquí donde cortamos es ahí donde va a empezar el sonido. Escucha. Y hasta ahí. Tú quieres solamente hasta ahí porque de ahí ya continúas diciendo cualquier cosa. Le pones otra vez editar, otra vez le divides y aquí el sonido, tú también lo que vas a hacer ajustar. El sonido está bien largo, ¿ok? Vienes hasta acá, tocas esto del sonido y con tu dedo vas arrastrando, arrastrando hasta donde está el corte, ¿sí ves? Tiene que durar exactamente así. Y ya. Espero haberles ayudado y si tú quieres agregar otro sonido más acá, pues haces el mismo proceso del inicio. Bye.